Mae cydfyw fo bobl yn anodd, sa'n ffrio fo hynna. Ond pam da chi'n cyfuno student parties a cania, mae o'n mynd i greu budredd, blerwch a stres. Felly dwi ar fision i ffeindio allan pa un ydy tŷ blera myfyrwyr Cymru. Mae'n afia. Chymru mewn am y just llanas bob man. Mae'r gegin, mae llestri heb cael ei wneud ers o'n nhw'n dechrau byw na. Tro drethau sy'n na, oedd bocs ar y llawr, a llestri bob man, mae'n just yn pigo fel off y llawr a wedyn. Ie, yeah, so mae'n gwydrin o ddŵr neu rhywbeth fel la. Haid. Don't do it. Don't do it. Mae nhw ddim yn clain oes, ddim byd na. Wedyn mae'r lolfa lan loft. Okay. A mae hwnna ar ôl night out, mae nhw'n mynd na, mae nhw'n byta pizza, chips a chicken. Mae nhw'n taflu fe bob man, a wedyn mae nhw ddim yn llai, mae nhw'n gadael e. A mae sync dyn nhw'n y cornel o'r lolfas, pan maen nhw'n chwarae FIFA neu gweilio teledu, maen nhw'n nws o fe fel toilet. So dwi'n cael mynd sy'ch ddim yn byw yn y tîm ar dy hun? Na. Os a hogan arall yn byw na? Na. Boes i gyd. So mae un safell dyn nhw, mae Rhys. Mae un fe'n môr daclus. Mae'n well na rai o'r merched fi'n byw efo. Ond mae'r lleill afiach. OK, so dwi yn hanner edrych ymlaen, hanner terrified i fynd i weld y tŷ budur yma wan. Ti'n mynd i weld efo fi wedyn? Ie. Ideal. Iawn, dyma fi, dwi wedi cyrraedd. Cael chans i weld y tŷ erbyn yn hun cyn i'r hogiad y dynol. So... Awe. Gym, ar lawr o sgidiau, okay. Ond hyd yn hyn, okay. Oh my god! Oh my god, mae'n fiach yma. Mae'n ogla fatha... Ogla fatha bin. So ni yn eglur efo. Dwch chi'n fi weld hyn. Gobeithio bod mam yr hogia mae gyd yn gwachod yr haglen yma ar hyn o bryd, achos... Ylwch. It's a tomato baby! Ac yn ei fflat ma... Asgwn chicken! Ydw i'n gweld sync! Arno. Dwi'n cofio gweddillion melon, dwi'n meddwl, o teabag. Sa chdi'n byw yma? Oh my gosh, awesome. Dredio mynd i'r kitchen fel yma, dwi'n dredio ar ôl gweld to. Ti'n gweld yn ogla fel dda. Ni eisiau chdi fel dda. Ti'n gweld hwn? Ti'n gweld hwn? Panad? Yn mynd i banad? Dolig llawen. A ti'n llestri fel hwn. Please, dwi'n rili gobeithio bod nhw'n paratoi bwyd y mama de. Fel i hwn. O'n i yn disgwyl gwaith i fod yn deg. O'n i yn disgwyl gwaith na hynna. O, yr sync! Dwi'n gwybod beth i hwnna da i feddwl bod o'n sync bathrwms. Gyda fi'n clyw beth i'r shit yna fo'na. Ni o'n not! Ni o'n not yn y bathroom! A si dwi'n... Lir y botol! Lir y botol! Ti'n meddwl be, mae'n y hoel llgodan efo'na sy'n ei ddweud. Bleach! Bleach! Mae angen bleach yn y lle yma! Mae'r llyfr yma. Bored, kids.
bored, bored! Os ydych chi'n bored, gyda mi syniad beth ydych chi'n gallu gwneud efo'r tîm. Gyda mi syniad da iawn beth ydych chi'n gallu gwneud os ydych chi'n bored! Iawn, dwi'n meddwl bod yn amser i ni make a move over. O ddydd i ddydd, dyn ni'n gwneud tamau bach o bob beth yn byd o osod tai, o wneud ymweliadau, a wedyn hefyd move out and move in for inspections, tra bod na change over a tenant a pethau fel ni. Yr un adeg wnaethon ni fynd fewn i'r un gegin a ffindio bwyd i gael ei adael ynddo fo. Un tro roedd na pizza llawn, un tro hefyd oedd na casserole dish i gael ei adael dal efo'r bwyd dal ynddo fo hefyd, so dwi ddim yn siŵr falle bod ddim yn teistio rhy dda. Ti'n barod am hyn? Dwi'n meddwl bod fi. Dwi wedi bod i fewn yn y tŷ a dwi wedi dal y fyw, fel ti'n gweld, just about. Felly, okay. Barod, brace yourself. 3, 2, 1. Let's go. Felly, first impressions yn cyfri yndi? Ie, tam y bech. Beth sy'ch chi'n dweud am yr corridor o fyma? Wel, tam y bech o health and safety. Nightmare i ddweud y gwir, yn dod o'r gwylad y stair. O ia. So, Mae yna fwy, dwi'n dweud. Oce. Fel y mae o hyd efo nhw'n ei. Yeah. Gair cynta sy'n dod yn dy ben di. Dwi ddim yn gwybod. Dos na'm geiriau. Ne, gwaith, ti'n dweud i gwir. Ti eisiau mentro cael look yn y sync? Na, just, os dwi'n gallu cyrraedd yna. Cross rhwng fatha te a sŵp, so yeah. Dwi'n gwybod either or. Pam? Dyna'r unig cwestiwn sy'n gennau efo hwnna. Pam? Yeah. Dyna sut oedd o pan wnaethon chi ddod fewn? Dyna sut oedd o'n gadael o? Ie. Dwi ddim yn casgliad o fatha nionod a beans, ond mae o'n y sync yn y bathroom. So dwi'n meddwl bod yn gwneud dim sens i Na. What's the shiz, yo? Fyrs yn mynd ymlaen o'n hwnna? Lot o fes. Ers faint mae hyn wedi bod yn berwi gyda chi, lle? Gwyth gwmpas nos enawr. Pwy fysa chi yn deud sy'n mwyaf cyfrifol am hyn? Pwy sy'n cael bai? Pwy sy'n cael y label yna? Pai dwi fi? Fi. Mae staff chi yn gallu lanloff yn lyflu. Ie, sparkling. Pwy nath y rota? Pwy wedi'r oedd boys? Come on, let's do a rota. Fi! Llyma rota! Tyn o macro. Tyn o macro, just dip o'r llawr. Just literally. Dewch lan i'r rŵm fi, and you'll see how... Yeah, mae'r rŵm sôn. Ti'n bod ti'n dweud bod the loft di'n sparkling, de? Ti'n meddwl bod yna elfen o hyn yn fatha dim mes fyddio? Dwi'n meddwl llai mes neb arall? Ti'n bod sy'n eitha arferol ond dyna ni ti? Mae fi'n cymryd mes agro e mas ar y communal area. So mae'r rota di'n wedi cael fling am y tro. Ie, ers y doling. Ti oedd yn offal yn neud y rota. Ai hwn ydy'r gweitha mae'r lle mae'r rioed wedi bod. Na. Dim hwn ydy'r gweitha. Oh gosh, na. Fel mae'r carped. Ie, dwi'n gweld lliw o'r carped. Digon o'r carped fan hyn. Ni wedi bod o'r blaen yn ni actually yng Nghofio pwy lliw o'r carped. O, so pwy sy'n gyfrifio fel am yr peth melon ffrwyth te? Dim fi. O'n te ti? Yfes i te fi. O'n nhw'n gwneud te mewn stain achos ddim dyn ni'n mugs. So oedd fel dau... Golchi mug? Wel, na. So dyn nhw'n meddwl yna. Dau pint o de a wedyn oedd e jyst yna a nawr mynd troi sop mewn i part te, part bin. So mae jyst melon yn y fe. Mae Lindsay wedi bod o gwmpas hyma fi, wedi bod o gwmpas y tŷ, wedi gweld y shiz going on. Dyn ni wedi cael canllawia gan y Lindsay. Be ydych chi'n fod i wneud. So, yn amlwg, da ni angen cael y llawr yn glir, dydan. Da ni angen cael yr llestri yn y cypyrdda. Gynnych chi llwyth y cypyrdda, nath hynna'n perplexio hi. Hynna, ond ddim yma. Mae rhaid i ddod y cypyrdda yn cael condition i gyd ar y shelves. Ia, gan law. So, ia, agor ffenestri. Ella roedd bleach ar y sink.
yn ymwneud hwnna, fanna, da chi hefyd angen clirio'r corridor hefyd, achos oedd hwnna'n chydig o trip hazard, apparently. Da chi'n barod amdani? Ie, iawn. Da rin wedi'i wneud ti? Ie. A we.